Cette habitude aurait traversé les âges jusqu'à la Première Guerre mondiale, lors de laquelle les premiers pilotes d'avions de combat étaient issus de la cavalerie. Ils ont donc, tout naturellement, équipé par tradition leur avion d'un marchepied du côté gauche de l'appareil. C'est en 1947, date de l'entrée en vigueur de la Convention de Chicago, que l'ensemble des acteurs de l'aviation commerciale se sont mis d'accord pour que l'embarquement des passagers se fasse toujours par le côté gauche de l'appareil. Ingénieux, non? Vous en pensez quoi? Dites-moi en commentaire.